Haino hai tangsal horo twio kwlwgwi thwikha khoroksa borok, mung Rupesh Nomo, patimung Churaibari thanani Gobindopur amchaio. Abo hai patimungni koktwma mankheno fire service ni adongrok thangwi a mangkwthwino twlangjakha Dharmanagar Hangkor Sakham nogo. Patimungno twi koktwmani bisingtwi sawi mankha, tangsal horo Rupesh bihikno sawi kaisa pandao thangnani hwnwi nokni ongkhorwi thangmani, phiyaba hor kuthuk ongmani yagulo bo nogo kiphilwi phaiya ongmani bagwi bihik uanajagwi bini nokni bororokno samani. Aboni yagulono nokni bororok horono naitoknani chaitokkha. Abo hai joraono nok ganani twisao a borokni mangkwthwi kwlaijak khe mankha. A patimungno nukha hwnkheno Dharmanagar Fire Service ni adongrokno rohorjakha koktwma. Aboni yagulo Fire Service ni adongrok phai a mangkwthwino twlangwi thangkha Dharmanagar bwkhakse Sakham nogo. কালকে রাত্রে 8টার সময় বা তো পাইয়া কীর্তনে যাইতে কইছে তার বউকে। গেছে। আমি তো রাত্রে 10টা ঘুমাইছি। 3:30টার সময় ওর ছেলে আইছে না। যে বাড়িত যাওয়ার কথা কইছে, এই বাড়িত ফোন লাগাইতে কইছে, গেছে না। ও আর তার বউ আর আমার মাইয়া বাইর দিছে যে গেল না তে দেখিও। গিয়া অল্প জায়গা গিয়া দিয়ে একটা ফিশারির মাঝে পড়ে গেছে, সাইকেল লইয়া গেছে। সাইকেল লইয়া গেছিল। কই গেছিল? কীর্তনে যাইতে কইছে। কীর্তনে? হ্যাঁ। তারপরে? তার বউরেও কইছে কীর্তনে যাইতো। কীর্তনে যাওয়ার কথা কইছে, সবসময় যায়। তো পাওয়া গেছে কখন? পাওয়া গেছে ফিশারি। কোন সময় পাওয়া গেছে? 3:30টার সময় রাত্রে। আজকে। কি নাম? রূপেশ নমো। বাড়ি কোন জায়গায়? গোবিন্দপুর। Aboni yagulo a mangkwthwino tonjakha postmortem ni bagwi Sakham nogo. Kwrak salo postmortem paimani yagulo a mangkwthwino nokni bororokni yago yapharwi rwjakha. Patimungno twiwi nokni bororokni logi amchaini lukurokni bisingo nukjakha kha khammung. Bureau Report, Chini Khorang.